Пусть навсегда от нас уйдёт беда. Культурица боьзна боцучу шайгара социал машанашкахь илли олучу кегийрхошца къийсам латтор дагахь хилар дӀахьедина Нохчийн филармонин директоро Шагидаева Динас. Нахала бовлучу зудабераша, кегийчу наха эшарш а лоькхуш, филармонин, кхечу синбахамаллин хӀусамашкарчу иллиалархойн кепехь лелаш меттигаш баьржина боху Шагидаевас. Нохчийн кегийрхошлахь магийта тарлуш доцург ду иза, шога сацо дезаш ду аьлла тӀе а тухуш. Орцнан нах цхьана а хӀума яхйича бац. Дуьххьара дац оцу кепара Ӏедалхошкара кегийрхошна новкъарло хуьлуш. Культурин белхахой боцучу эшарш, иллеш олуш лелачу кегийрхошна шаьш реза ца хилар дӀахаийтира синбахамаллин урхалло ши шо хьалха. ХӀетахь культурин министр хиллачу Даев Хож-Балдис юьхь ехира церан Грозный телехьожаллин эфирехь. Интернете шайн эшарш, иллеш дахкар дихкина ца Ӏаш, ца магийра царна тӀейогӀучу хенахь ур-атталла ловзаршкахь йиш лакха. Интернет-иллиалархоша шаьш дохко девлла лелийначун шайн лаамехь кхоллараллехь болх бийр бац шаьш кхидӀа аьлла дош делира. Оьздангаллин министраллаца дага а ца буьйлуш, иллеш алар артисташна дехкарца шаьш нохчийн ламасташ Ӏалашдан гӀерта бохура Нохчийчоьнан Ӏедалхоша, амма юкъараллехь кхин бахьанаш даладора. Республикехь кхолларалла тӀехь монополи дӀахӀотто лаарца юкъадаьккхина хӀума ду аьлла тешна вара, масала, оппозицин блогер Абдурахманов Тумсо. Ткъа оцу хьолан тӀехь терго латточара яздора, социал машанашкахь культурин белхахоша санна, Нохчийчоьнан куьйгалхо, цуьнан доьзал хестош иллеш ца олу бозуш боцчу артисташна. Цундела церан кхолларалла яхкарца царна дийриг таӀзар ду аьлла бара церан хьажам.